Anak bopil, boleh nggak sih minum es? Hai udah, balik lagi sama aku Cia. Kali ini aku mau membahas tentang anak bopil boleh nggak sih minum es? Yuk simak penjelasannya. Mengonsumsi makanan dan minuman yang dingin seringkali dituduh menjadi penyebab seseorang mengalami batuk dan pilek. Bahkan anak mungkin sudah tidak asing dengan kata-kata es terus saat anak sedang batuk dan pilek. Namun, apakah benar ketika anak sedang batuk dan pilek sebaiknya dilarang untuk minum es? Ini dia alasannya ketika anak bopil dilarang minum es. Yang pertama, suhu dingin pada es menyebabkan aliran darah ke saluran pernapasan terganggu. Nah, yang kedua, suhu dingin dalam es dapat mengganggu bulu dalam saluran pernapasan. Yang ketiga, suhu dingin bisa menyebabkan pengerutan dalam pembuluh darah. Gimana nih Bun? Apa Bunda setuju? Komen di bawah ya. Untuk konten bermanfaat lainnya, jangan lupa follow akun ini dan nyalakan notifikasinya. Bye-bye!